chi ni gamogam yn Gricia, siop trin gwall. I ni fel busnes, mae siopan lleol yn bwysig iawn, da ni'n cefnogi'n gilydd. Mae yna ddeg ohono ni'n gweithio ni gamogam, a da ni'n salon Gymraeg. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig i lot o'n cwsmeriad, mae yna awyrgylch Gymraeg hapus yma. Dros y blynyddoedd, da ni wedi cyflogi llawer iawn o bobl ifanc lleol, ac wedyn yna nhw'n defnyddio'r coleg lleol hefyd ar gyfer hyfforddiant. A mae rhai o hynny wedi mynd ymlaen wedyn i agor busnes eu hunan yng Ngwynedd. Da ni falch iawn o gadeu bod nhw wedi cael dechreuad yma fo ni'n Gamogam. Llinos dwi a dwi'n gweithio yn Gamogam yng Nghricieth. Dwi'n enedigol o Gricieth a dwi wedi bod yma ers 15 mlynedd a wedi cael yn hyfforddi yma gen Anwen a Jarno. A dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod pobl yn siopa yn lleol neu sy'r swyddi lleol i ma'r gael. Oedden nhw'r siopa fyddai wrth y modd yn siopio'n lleol ydy mynd i siop y Iart sydd yn Gaernarfon a Pwllheli. Handi iawn ar gyfer anrhegion. Maen nhw'n geinod ifanc wedi dechrau busnes eu hunan yn gwneud gwahanol gemwaith. Ac dwi'n gwisgo un rwan di gael yn anrheg un rwy'n. A fyswn i licio ans na Dilys yn mynd am dro i siop y Iart yn Gaernarfon. Ta-ta, Dilys!